Huriani Tuhan, na hinalonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Totok kita madok muliate di saluhut pangramotion ni Tuhan. Aleni tapasadar hatta martanya kita. Totong dohan madok muliate tuhole Tuhan. Didenggan do holong ni roha. Di bagasa tikion nang marsiajar san ham san hatam. Todim parbadia na madungani hami. Asa mga tusi hami datam di bagasan Yesus Kristus Tuhan nan. Amin. Damang dainang nanolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Hatani di bata nama makuling hita dia pala partikianon. Dienek mai sen buku panurirang Yesaya biddu 50 mamuka mai senaya siabe sahat tua esa plopat om mahata ni Tuhan. Molo di paulako siya tonga-tongam pangarupaon. Tudu-tudu ni jari-jari do pakuling hajahaton. Jela dialako asini roham tunamale. Jala di pasabapo roha ni nadangol. Jadi besar mahati rommu di bagasan haolomon. Jala hagulapomu tudoson hosniari. Jadi saya totong ma tugu-tugu ni Jehuba ho. Jala pasabamon na roham diaka inganan narahar. Jala papiron na holi-holim. Gabi tudoson porla na siniram doho. Jala songo mual na sodung marsik. Jadi paulio niaka anak muma akka pasi-pasi siya narobi. Patindangom muma akka ujahan marsudut-sudut. Jala guaro ni halak maho. Si pauli akka riga. Si totas akka dalan balubung asa hainganan. Molotung di taiti hopak mu sian ari sabat. Mangula lomo ni roham di ari sabat habadi aku. Jala di goar ho ari sabat ari hasoloan. Marmulia di akka jolma nabadia ni Jehuba. Jala di pasangapo ibana. Unang diloko akka dalammu. Unang diutiut holomo ni roham manang marhata rari. Jadi malas ni roham maho mida Jehuba. Jala au manogu-nogu ho di atas nyaka butul-butul ni tanaon. Jala parmudu-mudokku maho marhite-hite parjabaran ni jakko epumunai. Ay pamangan ni Jehuba do madok songoni. Ido sahana. Huria na hinolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Molo disukut tu hita ganuk marsada-sada. Songo dia do pamujion manang peribadahan na dinggan tutuhan. Raragam do alusta. Adong do hita madok sada pamujion na dinggan di sada inganan manang di sada gereja molo sikop alak musik na. Adong musedo madok pamujion na dinggan molo dinggan na sida marede. Jala adong do muse madok hataridaan pamujion na dinggan manang peribadahan na dinggan di sada gereja. Mulu gudang pilihan. Damang dainang nanolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Di bagasan terpujamita na satu hita dia pala partikyanon. Di pasahat na poso ni debata imasi Yesaya. Sadapu dan nauli, sadapu dan nadinggan. Tubangso ni debata nang mula tartaban sian Babel. Buasa di pasahat si panurirang Yesaya susongoni.
Asatung bangsoi mangulahon pamujian ho Bartolomeo ni rohani debata. Nah di igil ni bangsoi di hati hai molo nunga dinggan pilihan na manang molo nunga balga pilihan na tu debata iru tikos. Molo nunga dinggan ibana tuak kamalin iru tikos. HP saluhu nas pangalau si songoni tang dia lomo debata. Pola do tarimas debata mamereng nasida. Pola do muruk debata ala ni pangalahu di nasida. Ubahenima. Pola do didok debata. Dada parpuasaon na huhalomohon. Na marlapatan marpuaso nasida. Pasatun piliet tu debata nasida. Alai pangalahu di nasida. Adul salomoniro ani debata. Mangulan hosong. Mangololate. Pasiak-siak aka nasopo somarama. Korupsi. Baru dulau nasida musenang paburnang-burnang diri. Ular aka namar saimara. Itu udah dulau nasida. Dengan berengon nasida pasatun pilihan. Alhai pangalahu di nasida tu debata manang tuak kahumaliang. Dang dengan. Oma na dia sego debata. Oma na so dehalomo debata. Ido ubah na do debata. Parpuasaon manang peribadahan na diigil ni debata sa sitong na. Songo dia bangso ni debata marahar-hari akka iyot-iyot ni hajahaton. Paluahon akka tali ni auga. Paluahon halak na nirupa. Bahkan di bagasan ima ayat pasapuluh di jami tahun. Jala diloko asli roham tu namale. Namar lapatan. Ikon dosdo. Molo dipatu papa muja tu debata. Diurupi musedonganna. Dada. Martanya ibana tu debata di pasak pilihan. Alai dirupa kadonganna. Pangalau si songonomma. Naso dihalomohod debata. Sen bangsona di hati hai. Amang inang. Nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Mulut tabuaton. Tupar ngoluot to sesonari buhado tutuhita. Buhado pamujiot tatu debata. Nunga dengan pamujiot tai. Manang dang dope. Manang sarobang dope hita. Soon bangsa ni debatai. Martangiat kita ganuk minggu. Manang marminggu kita ganuk minggu. Martangiat kita ganuk hari. Alai pangalahot tatong maun akan naso denggan ganup ari. Alini manginang sian hata ni debataon nang dipayang otuhita pamujion na denggan dia depan ni debata. So di pamujion na denggan dia depan ni debata. Parjolos sahali pamujion na denggan na dihalomo debata. Bagaimana engkau melepaskan semua keinginanmu atau keinginan duniamu dan kamu mempersembahkan hidupmu melakukan keinginan Tuhan. Songo dia ho paluahon akka hagiut ni pardagingommu. Jala dipilih ko dirim mangulah lo moniron di debat. Maka orang yang beribadah yang benar kepada Tuhan ketika dia mampu meninggalkan segala keinginan dunianya. Dia mampu mencukupkan dirinya. Dia mampu melakukan yang benar. Dia mampu melakukan hal yang diinginkan oleh Tuhan. Maka sebuah peribadahan itu ditunjukkan ketika engkau mampu melepaskan segala keinginanmu. Keinginan duniamu. Untuk melakukan keinginan Allah. Allah nadang bues sarobang. Amang inang. Mangulalo monirohan di debata. Dohon. Mangulahon. Hagiut dia keperdagingan. Dan bui sahal idokot tuata Yesus Kristus. Bui dua tuan. Marsoba tu debata ale marsoba musetua kamamun nado di portibio. Ale ni manginang. Pamujiun na dinggan
na di halomohon ni di batas kita ganun marsada-sada. Muluboy ho, patinggal hagip ni perdagingan mo. Jalid loko lomo ni roh ni di bata. Napaduahon, siya turpu jami taon nang dipaingot tu hita, pamujion na di halomohon di bata. Ima akajol mana porsyai mamikirhon narikot tudongan na dada tu diri na. Nah, gudang do hita sesondara na mangina. Na tapikirhon buhad narikot tu dirita. Na sudah boy do aka dongato tarupa. Na sudah boy do aka arta ni dongato gabe di hita. Na sudah boy do hamoran ni dongato gabe hita mora sa dongato. Itu na job. Apa na diigil ni debata molo nunga tapatu papa wujud na dingganto adupan ni debata. Buhita mamikiron akadongat pa. Dada mikiro diri sendiri. Jadi patokan na dang bediau ale di dokatku. Ale ni Yesus Kristus bedok do di buku di si Yohanes. Haholongi madunga mujol ma. Songon holongi debatan maka holongi ho. Nah kita kosongan di dalam mangina. Karena kasih yang kita lakukan bukan dititik beratkan lagi kepada kita, tetapi kita titik beratkan dari kita kepada orang lain. Kasih itu keluar dari dalam diri kita, bukan kasih itu menarik untuk diri kita. Iman napa dua. Napa telu na manginang pamujian na dalamon ni dibata. Ima mulubuh hita memulihkan hubungan do debata do dongan. Nama rapata sobat dia. Gudang senarion dang dengan hubungan na tu debata. Isarana dang olo mar minggu. Dang olo mar tangiang dama ka porsa debata. Jalalong no muse hita. Dang olo mar sia toa do dongatta. Dang olo mar situ kola do kalena asik. Ale molo nunga tapileo dirita. Tapuji debata songo turpu jami taon molotung diteti hok pak musian ari sabat mau lomoni rohani debata. Dia bilang nih. Jala di guar ho ari sabat ari hasoluan. Mar mulia dia kajolma nabadi ni Jehovah. Jala di pasang po ibana. Unang dula ko akka dalamu unang diutu toko lomoni roham. Manang mar hatarari. Jadi malas ni roham ho. Maka ketika engkau bisa memulihkan hubungan dengan Tuhan, do iman dongamu, malas ni roh maho dokot Tuhan. Malas roh maho mida Jehovah. Jala au manugu-nugu di atas niaka betul-betul ada sebuah janji. Pemulihan hubungan atau peribadahan yang baik kepada Tuhan. Terjadi pemulihan hubungan antara kita dengan Tuhan dan juga dengan sesama. Maka yang kita dapatkan dalam kehidupan. Gabi malas ni roh kita. Tuguni di bata kita. Menugu-nugu kita madalani aka betul-betul. Jala bermudu-mudona aka kita. Aka perjabaran ni si Jakob. Putai gabi bagiat. Tak lapatan gabi terpasu-pasu kita. Di bagasa ngoluta si garuk pari. Ingat tamu nama manginang. Nah menolongan bagasa Tuhan Yesus Kristus. Nah diigil di batasnya kita ganuk marsada-sada. Bagaimana setiap orang itu. Dia melakukan peribadahan yang berkenan kepada sesamanya. Bukan soal sebagaimana dia bernyanyi. Bukan soal sebanyak apa dia memberikan persembahan. Bukan soal sebagus apa dia memainkan alat musik. Tetapi yang Tuhan inginkan. Bagaimana dia bermanfaat bagi sesamanya. Bagaimana dia menjadi berkat bagi sesamanya. Bagaimana dia menolong orang lain. Amin. Martanya kita. Mulia madiho oleh Tuhan. Di asini roham didenggan di basam. Nunga taruli han marhite hite hatam. Ajari matutu kami. Asa pamut patupahon pamuji na dinggan hom Bartolomeo ni roham. Mulia Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Horas salam sejahtera di atas aluhutna.